Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai keriekeu zi 26, tingkum 2025, ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Jio, BSNL, Airtel SIM teime leine chuna network dau daube gene teitatew dau dui de lei ze kacheu de lei. Sam gene Jio nang SIM teibe ge Jio gu network nggabe bam ge du BSNL benai Airtel gu network bam dina call ze tew dau dui de lei ze kacheu de lei. Zai aize central government ne intra circle roaming, ICR ze introduce tew gai de lei. ICR ze 4G service bam dina 4G service dau daube gene teitatew dau duibe lei ze kacheu de lei. Digital Bharat Nidhi, DBN lam gene. Zaine North East State Nagaland ge gari ramme tat nrui rabe lam gu traffic hingdi lam gene tat tibe rimai ge Chief Secretary Doctor J Alam ne hero kedibe high level meeting nguatew de lei ze kacheu de lei. Zai chige District Administration gene officialsme, Commissioner of Police zaine key officialsme, urban planners, representativeme, kecham cham department gene zaine NHIDCLme du wang gai de lei ze kacheu de lei. Hero ge nemai keriekeu zi 26 ntak mai ge Indian Republic Day kahengibe ge Nagaland ge gari kecham chambe tat nrui rabe hingde traffic rules lam ge du kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze, anui â kelak yi lei kagene kelaksia ze bam ra hangge kaklang lei ze kacheu de lei. Zai Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze Assam benai Nagaland gu border heram rai kakleube patbe bam ge mata kecham chambe tewkeube leine ge ze Assam benai Nagaland ga pampi pampi 50-50 nzi tew nsam ze bam gu lei ze kacheu de lei. Nagaland benai Assam gu border heram rai ge kedei ndeu lam gene kakleube patbe bam ge hetaudui lube tâtewbe ge du nzi tew nsam gu lei ze kacheu lei. Zaine Assam benai Nagaland gu border heram rai ge kedei ndeu lam gene kakleube patbe bam tew nchi mak ze bambe bam ge Assam gu government ne hetaudui pi chu gu de lei kacheube lam ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze cabinet ge sam ze hekikeu gai de lei kagene heturam ki court gene kamkeu nchi gai ra hangge kau lei ze kacheu de lei. Zaine Odisha mpui mpuimi petingkum 20 kau gari tibe train tat ze bambe hi gene, gari tibe train gene pemie selfie bangbe gene, gari tibe train gene mpuakeu ze chai di lei ze kacheu de lei. Aize du anui haimena nting rabe kat lei. Zaine North East State Manipur gu Special Court heturam ki gene mina hangna tewze kamneube meru drugs zume mina hangkat zaine tewze kamneube meru drugs tewme mina hangkat ze, mina hangkat ze tingkum 5 kebang ge bang ra hangge kamkeu gai, zaine mina hangkat ze hezie 225 bang ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Penai tâtew lui ze penai ze kebang gene bang ra hangge kamkeu gai lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge nemai keriekeu zi 26 ntak mai ge, 76 Indian Republic Day ngi rabe hanggene Assam Police sipaime ramme ne kereime sipai kai ntip kesang ze Sonitpur District ge keleupat ra hangge kanumbe bam ramme ge peube tâtew ze operation tewbe gene puakpatbe bomb peranchi kaksangbe ramme gekie nimpat de lei ze kacheu de lei. Nemai 76 Republic Day ngi rabe hanggene Sonitpur District ge Assam Police sipaime ramme ne peube tâtewbe operation tewbe gene bomb peranchi kaksangbe bemba ne teilu ze kampuakbe hand grenade 36, remote ne nimai bei ze puakpatbe detonators kechum, polythene bag gene dum lu ze hênam kang gene ngaudau lei ze kacheu lei. Zaine henai kum tingkum 2025 Republic Day kahengibe ge 942 Police, Fire, Home Guard zaine Correctional Services sipaime ramme ze hetu hî pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau ruage Gallantry Medals 95 la zaine President gu medals du 101 la lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge hênamkiangna sipaime pebau kecham chamme ne nemai ntak mai ge Republic Day kahengibe ge kezau mak ze boycott tew ra hangge kamkeu gai, chirunne mak ze Manipur lui total shutdown tew ra hangge du kamkeu gai lei. Acheu lei du Patriotic People's Front Assam, PPFA me na Indiame leine je namai lo 76 Republic Day wangchangbe ze ngi kam ra hangge rang gai zai Indiame gu hepie paî flag ze du teilia kam ra hangge rang gai lei ze kacheu de lei. Tingtie ge Indiame hanggene hereu ze penui keringbe misongga ze nggakeu kai kam gai dime ramme je hengeu peibe teilia ra hangge. Zaine North East State Tripura ge du namai ntak mai ge Republic Day ngi rabe hanggene kereime sipai kai ntip sang ze la lei ze kacheu de lei. Zai Tripura ge namai ntak mai ge Republic Day kahangibe hero event dilangbe ze Assam Rifles Ground gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Governor Indra Sena Reddy Nallu ne hepie paî National Flag ze latpat gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Namtiram kelompeu, chuna Kaupilong kelo ge bamdibepeu Mister Aliambou dage kecharangkâng lona peimau gaibe lak 9 ze government dage pei gai dai ndi lei ze kacheu de lei. Zai pechu aipau kecharangkâng ze ndaitewbeibe ziegene pei kakdai lau ze neubeibe lu ge lua pa du gari nung lui ra mei nu pe ki tewtui mak ze bambe ze tewtui ra mei hangge ning gai lei ze kacheu de lei. Kagene Christianme chai sui ze zaine pa Bibles kiabe chai sui ze aiza lunchi lak lei zai tingnai mikpui nsangne pechu hera ne hingnam gai ze bambeibe ziegene zai reika ze bambeibe ziegene pe dage kahereube du ngga lei, chipau luigum ze pe pî chai sui ze bam gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Kedeirei nsa pi ndo tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.